lo tamae ua whaawhetai. Ua sililo ua lo whamai. Ua whaiaia umata mawhai. Ta whaamanu waine. Ei ua whaawhetai. Ua whaamanu ua whaimauso Yesu. E ola ia u e whaababau. Ta whaamanu aine. Se fina ngalo e awai. Ua whaiaia u mata mawhai. Ele o a u uana o oe. Ta whaamanu aine. Ei ua whaawhetai. Ua whaamanu. Ua whaimauso Yesu. E ola ia u e whaababau. Ta whaamanu aine. Lenei ta le toi fefe ai. Ai naua lo whaia te oe. Mavala au e lo uta mai. Ta whaamanu aine. Ei ua whaawhetai. Ua whaamanu. Ua whaimauso Yesu. E ola ia u e whaababau. Ta whaamanu aine. Hallelujah. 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 Vi ia le tupu ma le tamau le whaababau. Le atua o atua ma le alii o alii. La ei oi le vi inga. E pale oi le vi inga. E te awhi oi le vi inga. Fa ane ene eina lo sua fai whaababau. Le atua le tama, le atua le alo, ma le atua le anganga pa ia. Ele le Yehova e whaababau luna lo wha. Mai le atupulanga i le atupulanga. E vi i ai le suafa o le atua. Hallelujah, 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 hallelujah. La ei oi le vi inga. Pale oi le vi inga. Osana, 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 Alleluia. Osana, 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 Alleluia. E ia te oi le vi inga le whamanu ma le whanetanga. E le Yehova e whababau lo nā lo wha. Hallelujah. Hallelujah. Glorify your name. Hallelujah. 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 Taita mai le nei ta ao mawe lo lofu pala uanga leila e oi le vi inga pale oi le vi inga whane ne ina lo suafa e whavau o le atua le tamaha le atua le alo ma le atua le anganga paia. Mātou whaftai le nei ta ao mātou mawe lo lofu pala uanga lei wala au ki la ufio. Hallelujah anga iatu le polkalame la ufanau mātou te wala au. Wina mai lo nganga pa ia fa la utele pa faia le be fina ngalo e tau le fai matou mani au na le fi au ta i maleanga ia mawalunga lo vi inga fatasi male ta ia nga le atu i penga ta fai langi
Saul ile mana le toto le tama ima moe o Yesu Keriso. Iai foi lo wanga le tai ao le I America Hawaii tutuila le anga yatu le I mola sapa pa el fadau matu umala vo fa la to famna tuila ma ala langa ilo vi inga. Ia ma walunga o ia sili ese o matautia o ona o Yesu matou wala aufa mangala yo matou se mo matou leu manga sala. Ela ia Yesu Keriso. Amen. Amen. Hallelujah. Praise God. Yeah. Fatalo foi le aingo fato tu nei vai ngo le tai au manino le tai au to ama le tai au I fa manu yanga le tu anga le ia tu le tu I sio tatu. Ainga vi ia le li. Hallelujah. Praise God. Fatalo fo il molei fo mai male ala I fangunga le le talo fo tu peni Pulofiti, ia vi ele li maura nei tai au mata mo fi te la titi lima ya matou I samo nei te lo taimi tu samo nei sila ni ia le li anga le ia tu le tua mpa ia tu le tua fe fo se mea o le tafo le langio e mo mel nei por kalam nei fa malosi nei tai au ia ta ale anga I fuama ngalo ile manuia mai le tua fa talofa foi ya utaloto levi fasalaina vi yaleli malu totive tolu sau praise God hallelujah ya angalele ya tu le tu il necha yao ai ngore fato tu tala no le pole tu le jamalo mana yele asapa pa el fana ule aso na fata o fato America. Hallelujah le ainga mafuta mai lunga I zongo siaro le sunga le teutupe ma le sunga le faila utusi. Hallelujah praise God. Ia ma le ainga le fatu tua. Hallelujah I lunga I. Hallelujah praise siaro. Ia falonga talo watu e ate la to Alaska ia ngale le atu le tomo so staff of America. O ia ile ainga le loftu no mafanau ato ile atafo maleitu o le lolangi alo mafanau o Samoa. Sauni pati ale angale leo le atua le data yao io lisi lo wa mataria la to fainga lotu ia famnu atu le atua ile lotu to maiti America Hawaii America Samoa fatalo watu vo isio tato to ma Bishop Elia Tabai hallelujah manuia fofuanga mapolo kalame fatatia ole ne yaso siweva baiban talofa leituala talofa ile neita yao angale le yatu le atua mapa yatu le atua ile neita yao vi ile li mana ia fo ile loto maiti wamba vai atu fo ile aso nafi tato le sa failotu ni sila Australia Samoa ya malo le fato to malo fo ile hallelujah le faifa now ma to aftai ile atua ona utou wale tau auina ia o lava o ame umo te unga na ifanau ia le na pepese ai masisiva mo perfeta ane ile manuia o le atua afia ina o lato loto ia te outou matua lau fie ainga talofa lava manuia le ita yao ile anga le ifaso o le atua ia hallelujah leuti ile mata momor con lito mata upoiva alon fa impresu tolu marsu fa tauti leilo ea o nga lu ile me pa ia la tauti ai me mai le malu o au ona ile fata faita ulanga wala tofu I tufa anga fata si mal fata su mal fa o fa pe fo ile polo inga le I fola le tala le e maua mea o le aletino I le tala ingo le tala le si vai ngale sangata mo le tato poka lame le vai aso uma vai vi ia le li praise God malu toti vi talofa vi ia le li sangata mo le tato poka lame le vai aso uma vai hallelujah ia pi on tala no anga ile winga o oe mo le ona le atua ia mo le famnu yanga le atua ele va pena la uma tuspa ia tau fo ina maua mea ile fata o lo tala noa a fai o le povi fusi lo na ngutu o le ata na fai au matanga lue ngā luenga le atua
O le ata awana I fusfusia le ngutu le povi au ngalue au sua to sina le pala. O le ata na le faifi au. Nai Paulo sili ele povi. E sili ele povi pe sili tatou I lumo o le atu. A se fatu sanale. Ala tu sia tu la fono lo au mai ele povi. Hallelujah malana ngalue ai ele no tia lo na ngutu. E fa pe na fo ile nganga male. Au tu moni le faifi au e ai le faifi au I mea uma e fa malu ia mai ele atu ia te ia. Ai o tele faia se mea e tasi o na mea. O tele tusia tu foi nei mea ia fa pe ona fai ia tia. A waile lei ina o woti. Ai le anga ina fa le anga ina o se tasi ilo umita mita. Ai le anga ina fa le anga ina se tasi lo umita mita. O le kalesia na matua mata utia pe atato tilo le kalesia le. Kalesia le fa mai Paulo ele ai masemea Natalia e Paulo mai le kalesia nei lo e Paulo le vai telo le kalesia. Alleluia. Lo e Paulo le vai telo le kalesia Shane Art talo fa le tao. Ele foi na ela tu face me se kalesia vai. E te tauna tātou tu uina ele sua susu, hallelujah, ma mea umwe pe la fionpa ia le atua. E tātou te le wha moe fo ia mua mai I se mea. Peu tu e whai atua le tala le no la unga I le kalesia I New Zealand. Ula unga stasio e kalesia I New Zealand. Wala aulia mai ia. No fole fasala ulunga a te lato sauninga lea tu mui o le sauninga I lor men fa mai lea tu ia te tawaina e la unga na alue te ai au e te avea se mea I tu tono lea e luo mal faifi au te lua ai au ane e avea se tupe po se te mea fa apei tono se o le kale si au ane avea se mea alofa I tono le kale maoma ai mal faifi au o umana fail me tawai Tangol faifi au te utusi. E o tangol faifi au te utusi ia. Fai melana la unga. Atule a faifi au. A tai. Ua uai. Mo winu. E lefa ua umana mo moli le fe au le tala le leia le atua. E malia lo fina ngalo. Ele mfaina u. Ele mfaino o vel tupe lea. Ele mfaino o vel tupe lea. Le whaatono mai ele atua. Ele anganga o le atua. Aua o te averse mea. Mailo tau e kalesia. Le whapela I te alatu te vai atu le tito. Te leo tangata mai vai atu. Ai ta silau wa ai eva ai le vai o le kalesia. Ele whapela ua tau. Hallelujah. Whale tonu ina le kalesia. Alau tilo malau wai ma le tātou tilo. Hallelujah. Tātou te ilo atua I. Le mea lai mana o ai le atua. Hallelujah. Ia. O saumal faltua wa tangi au e wel faltua alfa mai. Fiu e tauna e talia mai le mea lofo te atu le ai. Hallelujah. O talia le loto whaftai lo whatu whaftai tele mo mea uma. Wa ai wa winu wa umalia la walu matou whale. Te mana o le tupe. O te mana o le tupe whaatau o isau. Mata o se me o te mana o ai e o me te mana o ai. Hallelujah. Ai le o le tupe lea. No le fas le ta o fi mai e tama o wani o avese tupe I le kalesia te le avese tu. E te tili tangi o te o le meti ai fa manuia le le kalesia ka yo e sili alo manuia e sili lo manuia I le atua ina wa usta I le atua. Ia ma ave fo es fe auta ua ia o lua tilo mai. Hallelujah. O te lo talia se me ona le upu le atu. Ona le afionga o mai ele nganga pa ia tia. Malono ayo walo le te tato se molia. Ia leli. Lo winga na tala le Apollo. A o te le faia se me tasi o na mea. O lunga atu le fa mai
le o lunga atu le sa wel pe o fapea fo ile polo inga o asu tolu tau te leilo e o e ngā lulu le mea pa ia la tau te a ai mea mai le malu malu o e au ona ile fata faitau langa o la tau tofu i tu faanga fata si ma le fata haleluia fata lo fatu ai lau sunga le fatonu ni ia le ile anga me le tai au ma lo le soifua ia malo fo ile fato to vi ile li malo fo i mollo to miti fato i fo i nga lue la fo nga lue nga le tua ia le li va lo fato ile usunga na angelu tau po lo usunga fato nu vi ia le tua ile le tai au klana mai bi lo fa siana mai bi lo fa vi ile li ia be ole mele a te ilo le me tate whalongo i le ali imo te ilo mai le atua. Praise God. O e kālesi a whato atau a mata le e kālesi. Ia, e whapena ia le li. Ele o mautonu ala le tūlanga o le polo kalamea, polo whape mele o polo. Wa whapea fo i le polo inga le li i e folo le tala le li. E maua mea le tino i le tala inga o le tala le li. Maua mea o le tino i le tala inga o le tala le li. Ia whautauta le whape mele polo. O te le whaia se mea e tasi o nā mea. O te le tusi atu fo i nei mea ina ia whapea ona whai i atea. A waile lei ina o woti. Ai leanga ina whaaleo ngā ina i se tasi lo mita. Mita i li tala le lei ma leanga le lei o le atua. Ua fua ina maia ia te ia le winga o le ingoa le apostolo. Jimmy Brown, William, uia le li i malo le soi. Fua, ioe, peilawa ona. Un tato ia i le nei taia o bi ia le li. Ma mai paula i le lei ona o woti. Ai leanga ina ia whaalea o ngā ina, praise God. Tai sila fia lava le apostolo ele o TCC. Ina i mea o lei o stupe pele amu ia se lafrof. Pele amu ia stupe le e kalesia po le alava sosto inga mele ai se mea e. Hallelujah. Ia le atua a o le atua o le oa ma le tamau a inga na te au maia i ate oe. Ato a fo i malofa a malosi ate i la ato o fia mo le malosi. Faipas manono a wa a fai o te fola. Le tala le lei, e le se mea lea o te mita hai, a ua le ai sa u faitalia i lea mea. O i tala fo i a te au, pe a o le fola ina le tala le lei. Fola le tala le lei, e le o se anganga, ia fola le tala le lei, ina ia tauia mai. Ina ia totongi mai i a te oe. Tātou ko whaifi au o tātou au na le atua, tātou te fola le tala le lei. Hallelujah, o a polo kalame ina e le atua i le ataimi, ma le ataimi tātou fia i ai. Hallelujah, praise God. E le totongia i tātou, ai totongi i tātou e le atua i ana whamrianga whelanu nanu ai. Hallelujah, e malia i o tātou mana o leone, matiseni talofa, nganu mole mana, simi ama, vi ia lele il nei tai au. Praise God. A wa a fai o te le fola le tala lele, e le se mea lea o te mita ai. A wa a fai o te fola le tala lele, e le se mea lea o te mita ai. E se mea tātou te mita ai e lo tātou. Polo kalame lea, ole polo kalame lea tua au mai ia te i tātou, whaau ngā i tātou, o au auna lea tua, tātou te ngā lue, ma le puno wa i tātou te ngā lue, ma le fia. A wa a whai, o te whaia le nei mea ma le loto, ua ia te au le tauwi, o iso le manga ia a. Mea tātou te whaia ma le loto, fia ma le loto, ori ia te i tātou le tauwi. So se mea fo i tātou te anga i ai mo tātou langona le mamalu, tātou te langona le mamalu le atua, ma le sisil ese o le atua. A wafo i whai mai tala le tangata o Iosefa, sa iai le atua i a Iosefa. Sa iai le atua i lana whanau, sa iai le atua i a Mose, sa iai le atua i a Iosua, aisea tangata sa vavali malo lato i loa o
la to faia le ngā luenga le na fola mai e ta ile ngā luenga le atua vi ia le. Praise God. Hallelujah. Praise God. Awa a fai o te faia le nei mea male loto ua ia te au te tauwi. Peite iane a o le faia male loto ua tu uina mai ia te au e fai ma au na tausi mea. Hallelujah. A fai o te le faia male loto ia. Peifo le nina o a osta ngata fa ele e fai fa baba ai a e se atu tai ona o le fai le leilea. A e se atu tangata lea e ana la ngā luenga ia o nofo i lalo o moe io e peia antala i lena i eli tasi. Hallelujah. Ma o iloa o oe o le tangata whainga tā. O tanu lau tā leni. Io e wai lau ke ilo e wai me matau tia le ta umo o tangata whainga tā ai tanu le tā leni. Ata ele o mafofau ia na tala ele o mafofau ia na upuna te le o loa lo na wala awina. O lo tātou wala awina mai le atua ele ina ia wala awina I tātou e whaima whaisiau. Ina ia o tātou whaia in tau banga, oa man tau banga. Mea te tele tātou te whaia ni whale te tele mani ato e ngā mea no. Tātou te whaima lo tātou wapa I ato ile atua. Praise God. O le nei se a e a lo tauwi. O le nei pe a o fola ina. Pe a o fola ina atu le tala le lei. Ia o a vatu le tala le lei ma le tauwia mai. Ina ua malie lo loto o te le whaau ngā le pule ua te tau ia te au. I lo utala I atu. Me fa le pe o le pule le mai fa ina pule le fai fi au le kalesia ia le tu ato baba ai pe ile tu mana fa mu yanga mo na nga le mo na pa I mai hallelujah tato te baba ai pe ile mata ngo fie o le atua hallelujah mana fa mu yanga le mo ba ile taimi ma le taimi lo mo ba pe telo ta lofa Praise God. Vi ele li fatalo fatu shotato wainga. Ia li tai au. O le nei se a e a lo utawi. O le nei pe a o fola ina atu le tala le lei. Ia o avatu le tala le lei ma le le tawia mai. Ina ua malie lo loto. O te le whaau ngā le pule ua te tau ia te au. I lo utala ia toai. Ia le. Ele o se pule ia te au o te tala ia. Ele o se pule o ia te au o te fola. Ale pule mai le atua e ala ile ta inga le anganga pa ia. Hallelujah. E baba ai atua ile atua mana whaamnu yanga ile ataimi ma le ataimi. Tala ia I tala le leia le whape a meu. Tato ele puna so na whai ia le ia le ali. E tato te whaalongo le pule ale atua tato tu ai sumaniwa. Wa ewi ina ua ousa o loto mai tangata uma. O whaapolonga ina e a mo tangata uma. Ina ia atili ai ona to otele o te maua. Wa ewi ina ousa o loto mai tangata uma. O whaapolonga ina e a mo tangata uma. Ina ia atili ai ona to otele o te maua. Ewi ina saoloto, le ala saoloto ma, ua owi loa le langi ma le ola e whaavavau, ua whaasanga ma I atea umalo ua wanoa o te ui atu ai. Ma o maua le langi ma le ola e whaavavau talo wha loa to tasi, ia wa talo wha tufo I le whiunga e a whaumuina, le malu a lesi, watau sili, praise God, I le atua, talo wha le jai au, ma lo le wha malosi. Ia whapena le winga o le au le tau mori le nei tai au Owa ewi ina owilo o le tangata saoloto. Tua saoloto a te lolo walu le li uma tuata uma I lo saoloto. Hallelujah a whaila na e te whaaleo ngolua e te io e o oi me whai pala se bea. Hallelujah, praise God. Tole. Ese le mata ngō whia tangata ai saoloto.
ia le se me fa pole ina ile loto aisia o le atua o le malua papa o le atua haleluia o lo o malo talita o mea umalawa ia le ato wole ile vai asolente atu ne ile maliu o mato ai tolu maliu mulia misa le paolo na tu to mato to ai misa le paolo o kai ale no formato io ia ua matua bebesi ua istangata le paolo haleluia usu e atu isi mea ole whao ngā i me whaia nau mai malatu ia la wato e atu wa i tāmo atu wa AJ whono whawai e talofa ia wato e atu ia atu whaile mea sili ma whaile mea le lei mo da inga le nau ma ia le atu praise God taila ile atu le ia o le atu ia te tatu te le whapea atu ai ile paolo pea aia ma nei ai i tatu toa pea ma tatu a ua mai misa i lumo le makowa i ngā ngi mau whasanga io o whatu o le manuia leo le tatu wa inga o le mele tau te ilo ai o le oti nei o le oti manuia e mo o la tau o hatangata o te alefa manuia i tatu wa inga le tangata lea i ia le li le tātou te vai o mai misa mai ale nei tātou te nofo atu. Io, le manuia a tātou. Praise God. Whai ia le lei. Wa aile vaenga la ua o. Whai wha le lei. Mo umana na whai whaasoa ia te ila tau na tū mai tō tō. Hallelujah. Ia ele whaintu ua fo ilanga o. Puna vaiola o fetu pupula o Samoa ia nisi o to ina le na whai maile. Nau mai ia o whatu whaile ia. Whaile le lafo to ina la ua o lato whaipe o le whaingo lafo le li leang whai. Stoi ina le na tū mai pito le tau wha marulu mai. E kuli lalo le au mai o whatu ia whaifa le se lafo whaifa le leang au. O tangata na o mai le wha moe nilo mai ava tau lupe matasila ta alofa tangata sa mai le wha moe o lupe ola ma lupe whele lei o le itu ato le ainga ia o pau fo ua iei fo il whaso ia le anganga iei fo il tangata le saupe ia sauma le anganga whasalave ia e le anga le o le atua Mila ni sampo to ivi ia le atua le ja ia foi atu tato baba ia ve tangisimo mai le fingo lato haleluya lo le mel manna o le mato wa inga fa pe mato tu manna o tala le ia una tilo ase se me manna ia me pe ia tato fa na o le atua io e manna ia pe ia tato fa na o le atua na ia va ai me o tatou le amata me atu i mea umol me nan le fa mai paulo au wa e ui ina o saoloto mai tangata uma io o saoloto nga le fatino e me le au wa ana fa pe fai mai ai le o saoloto ia e le me la fai o te ilo i le nga na la fa pe tau i masui o ese man fa mo ese lo pe winga e be tu fusibile o lilo talofa mili lilo talofa praise God aya yo fa le ia fo isi o mato uso sa ta un faiatu to mi ia le atu yo o ni lo ma esa sao mai le faila unga lena sawa e peia o tu o ia fanga lele pe o upua tu o peia o ia le mele tu ai talo fai lau fitalinga au ta ulu ta liu po lau sunga fo i el faifi au ia le atua ma lor so i fua ta pena tu fo ia le li praise God ia faftai mo mea uma ia au tu whanau ia le li famni atu le atua o ma ewi ina au sa o loto mai tangata uma ua whaapolo ngaina ua au
mo tangata uma io tu se wata polonga fa ata mafo faulo to langa ile mang faina saungi me fa pe aya wata fa polonga ina ina ia ilo le sa o tonga moni mai le tua le ia tait. Hallelujah, praise God. Ia maua le sa o tonga moni mai ia ilo e tangata le sa o tonga te ilo le iunga le na polka la mele na failas le to fa toile. Tua I feta nisi le ai. De te unga e se mesa ta mo fai atu fo ie. A wale fio mai o le paolo. Ia ma ai le polka la. Tu afta nisi le ai. Io ile polka la mesa fai fo ie si o mato ai ngai. A wa tangata le mali o se pele le ia te au. Ona o le tangata e sele fai mea le o le loto maura lo fai ala utala le taimino mori mauai o le fai a va manuia ilo na ainga e manuia te le lalo le loto maura lo le tangata mai le taimina o mai le matou ainga ia le tai toru sumon tupu tau sanga o lana whana io e fast food le tangata matua aya praise God ele o se tangata oi una matai maola e sel fa maulalo ona winga mata ngofie na faila umori maul fai fiau ole faia va manuia ilo na ainga faia va umanga o mal maku ainga de ai nei ko mal maku paua le tangata paua le faia va fai mele lei ona utilo ile lan tau muli le me o ile matai fai mea le leia ia le uso. Ia le atua, o le atalna fai mea le lei. I lei tula I mei whaale tonu lona a ingan mato tua tu le vape oa kulo. Sheli lei pen mano ia te oel tina po el tuo fine vi ia le li iwa unu ia le. Ia nei mele nei tai au. Praise God. Sa o whapei o se iutaia ia iutaia. Ina ia o maua ia ni iutaia. O ofa pei o se nofo I le tula fono, ie nofo I le tula fono. Ina ia o maua ni no nofo I le tula fono. O ofa pei o se le nofo I le tula fono. Ie ua le nofo I le tula fono. Ele ona ua o le nofo I le tula fono. Ile atua. A ua o nofo I le tula fono ia keriso. Ina ia o maua ni ua le no nofo I le tula fono. Ia o le tala nā pōru. Sa o loto I le wa ainga tangata o tangata o loto. A o iutaia. Wa o whapei o se iutaia ina ia maua tangata iutaia. Tau te tau mo whai au wala ese. Tātou te maua I le nganga o le tangata ina ia whaamanu. Wia I le nganga o le tangata. Ele ona o se tātou ngā luenga. A ole manava mai mal fisosoani mai ole nganga pai wa tatu tau fia ile awala ma le a ile taimi ma le taimi ile o se mele tatu hallelujah a ole fa malosi mai ole nganga pai praise God wa tatu mo wai fa manu yanga futinga keni talofa lava praise God tuisi bilililo talofa vi ile atua mea tātou te maua I whaamanu ianga le atua. Praise God, misa ope o se uta ia ai, peo le wingo le tala ai alui, ile mea le whai ele lota iti. Ia le li, ile tātou te le whai ai nisi au wala peo tunawa pe a mea awe o lou sa o lo tonga ma lou, ma le loto e te whapea, o nanga le whapea, e te tapua e peo te, a e o te le la tapua e tapua, inga le tapua e le tolu. Tapua ia I lo loto mole oli fa longo I le nganga o le atu. I a lato loto iti po loto metotisi po le loto katoliko ia va pena po le loto asofitu po. Te tapua ia le tapua ingana. A o sila fia e le atu lo loto. A e mafatia I foi ono sa ipia a. Ia e ono sa ia ipia. Tanga I te mitatu tu I tono sounding. E fai asina pupulu a o isa uninga tātou te ia e ono sa ia e tāpua I whapena. Sa o pei o se iutaia ia o maua ni iutaia.
Wa o fa pe o se no fo le tu la fono ia iwe. Alu fo le teimi ia i tangata fa loto asfito tangata na ta o te no fo tu la fono loto asfito. Wa e o ala tu matala i tu la fono apulele ite tapua ia tapua i ia leli fa manu ia tu le chai au. Fa pe nan tato wanga ia tu alu fo il me te la tu le tau ia mala tapua ia pe fa pe da tu lo loto ile li haleluya ina ia maua se nganga e abe ile li ali i io maua se nganga e fia te vai na tu te le ata ngata e fa manu ia tu ono lo iai malo tapua i fia ai malo tapua i oli e vi ia le tua. Praise God. Hallelujah. For mai ua o ele ona ua o le nofo ile tu la fono ile atua. A ua o nofo ile tu la fono ia keriso mana i alfa i upule a. Upule lua sumaltas. Ua o va pei o se nofo ile o se le nofo ile tu la fono ye ua le nofo ile tu la fono. Ele ona ua o le nofo ile tu la fono ile atua. Alongo mai tu la fono le na mai o te la fono le atua le ngai ai ele va pena ua te ile atua. Ele ua saulua polo ua o nofo ile tu la fono ya keriso. Ina ia o maua ni e ua le nofo ile tu la fono. Ina ia iloa tangata uma o keriso o le taunu unga leo o le poloka lambe le atua ile tu la fono. Vi ele o le tu la fono le atua au e fafonga mai au a ua o nofo ile tu la fono ya keriso le tu la fono ila le atua. Aua o le atua e ona le tu la fono. Hallelujah. Mana o le atua ia tātou malamalama. O lana tu la fono o keriso Yesu. Ma ia tātou matua malamalama. O le tu la fono o keriso le. E foi mai. A ua o nofo ile tu la fono ya keriso. Ina ia o maua ni e ua le nofo ile tu la fono. Nio. Apena. Ina ia ilo e o fo itangata ia fo mai no nofo tu la fono e a miu pi o la tau tele o la tu samal tu la fono. Ia o la tau fa longo ai mala tau malama o le tu la fono e aunga ia keriso Yesu o le atoanga. Hallelujah ma le fa taunuina the fulfillment. Hallelujah o polo kalame ale atua. Ia leli. Wa ufa pe o se vai ie ua vai. Ina ia o maua e ua vai. Ua vea mea mo tangata Ina ia iu lava ina ola nisi ia tea. Ia pe o se vai. Hallelujah tate le lato tamalusi tate lato foi. Mai vai tate apoa. Hallelujah. Fai lota ita tangata sa matua vai. Ina ia fa amalo sia le tangata. O te whaia fo ile mea nei, ona ole tala lelei, ina ia o awai i ona whaamanuyanga. Whaamanuyanga na lea tua le so i fua mo lo tātou wola. O mai e lea tua i ate i tātou e so i fua mo tātou wola. Pe a whai tātou te ola, whaatatau i le upua lea tua, ma tātou matua i loa lelei, le mea fina ngalo ia i lea tua, niki sola tālofa. Tau te leilo o e tausini o i le ala tanu. E tausini o uma i la tau. E maua le tau i le toatasi. Ia whapea ona outou tausini o. Ina ia outou maua. Tausini o i le ala tanu. Hallelujah. Ia mameo tu unga e whai tausini o ngai lunga le awala le awala tanu. Io e. Mero so se tu unga e fai e tasi al tangata e mua. Praise God. Le tal no me le apostolo fa penale wingo le tatu. Hallelujah. Tausini unga le tatu tausini o. O ila to uma o e fai aingo fie. E fai fa tawi mea uma lava. O ila to foi o la to fa pe ina maua le pale mpala ngo fie.
O ila to foi wala to fa pe ina ia maua le pala ngofie ele to maua ta to se pale pala a to no ia te o se pale mata ngofie ma se pale o tau sini onga ina io ta maua le ele pala ngofie ai awani ta to tau si ina ia maua le ele pala lava. Praise God. Tala noa maina le apostole winga le pale. Oa unei foi. Ua whapea ona outa moe. Ele ma le whale tonu. Ua whapea ona outui. Ele pei. O se tui le matangi. Ai oute whato ila loina lo unei tino. Ma ufaiai mapolonga ina nei iu. Ina le whamaoni au. Oa usatala i atu i isi tangata. Mumia le fa maoni o wa foi o fa pe ona o momoe ele ma le fa le ton o fa pe ona o tui ele pe ona tui le matangi tala noanga il tangata ko leni ma le tangata fusu haleluya tangata tamoe ma le fa moe walona malosi a wale fa moe le alu ai po ta longa po le fusu anga po le alonga ma po le au po le ala mo le ta longa fo ia ta alo ita ka koleni la malo fa moe o le taimi o le ta longa lo fa manuia mai le atua e lau koleni fa pena fo le tangata ta moe o le atua ele ta moe ma le fa le tonu ta moe ai lon ta tonu e mua mai ta unu e matau le la o le ta moe i le atua o se ta moe ngai matau tia nio tele me fa lave tele me fa lua fe sasi aya au ina ta moe mo le matango fi ia foi va pe mai ele tangata fusu haleluya o va pe foi ona o tui ele pe ona tui le matangi o le mena ta ule ngana protani o le shadow spa yo eva pe tui va pe kau ala pakaki kau e fiu e fa karinga me kai me fusu o tangata ave matua le lo afaina merte me ai o ina ai te mi fa le fatino mai pa wake pa waku pa kolos a o e ka wa me ka o pe no tu ile matang o le ke fa kai fua ma ku inga makangi me le fai me ka o le shadows pile tanga ta fus ai a o la te mi fatino e fiu ta usu este mi ta wa foi la foi sa foi le tanga ta fus Ola me foi nga foi esa uso foi kolos kau mangava kau au vai fa pena o fe foi la time la o so la tau manava tau au vai ola foi esa fa pena tanga tai ale mai po o tele pe o le tu il matangi ele lele kui e fa kafa yo apakaki ai ke fiu e fa kari se kai me e fa kingo ile mele pe ave fa o le un foi da fatino pe fai meanga oi ai a fatino ilo walu e a fusu ele va pena tala inga mai paulo o ele pe o le tu ia matangi a fa yo o le pepelo ke ku ia sa o angu ko le pepelo le suaf o yesu kaunga ese wa fe tu ina oi fai ka anga suaf ke ko isa wala ke lo ke fai ka anga fa mawaluma ke polilia sa ole ke fa con a sa ole fa mawaluma io ai ke mo kwa kolosial ai male penguku wa fa ola tsailo e te fasia la mea umana ile suafa o Yesu Kristo ke rese se la ku la ngala ke ko isa o ama e ka ua mele mele ke vai ai pelo fa mawalunga le ongo sai io muli lua ingu pia ula ngame ke kale peasa la lau esengi fo le ula ameni tele tu e pe o le tu le matangi akim lolo talofa. Praise God. I ain't gonna fat to ni tai. Io tu ina Paulo. Arco ia Paulo ele miss. O tamoe male. Ele. La foi a mo que ele papa ai foi isca na ko e ka moe.
o ta mo e focus la mo e luma amen a we te ta mo e fo matitilo I winga o lista ngata matala le sa pe ngarka ko kulinga ile atua e a wena e al fo matitilo fu il fa pe ba yo ya ta mo e te fa lo itala ta ngata ma e apoia sa o le se alua oi la tau fitulinga ke ka mo e ai lungo le ala tanu le mo tau fituli le ala tanu o le track ta mo e ai fa manuia langa o ta mo enga umana e fa manu ina walo tiro fole ai ta mo e a o ia mo lo tonu ile ta mo e fa le nganga e tini lawo lo fa mo e vi ia le atua I lawo lo fa mo o lau tau fitulinga fa levo o ina e fusu leu fa ai lo melimeta o le fusu fa le nganga hallelujah na le shadows pa ai le la verse me tu ile ea tu ile matangi ai a ina tu ia nguto le pepelo sala lau ila lo cafe le spe na pa ile pepelo cafe fo lo le spe ala te lo ba e fato ila lo ina o ko pelo ile suafa o Yesu che risole lì ole ya fa jo va I vole fa I vol tato pokala a o te fato ila lo ina lo nei tino a o te fato ila lo ina lo nei tino ma o fai ma polonga ina ne iu ina le fa maoni au o a usata la yatu isi tangata a o te fato ila lo ina lo nei tino o me sa pupu I o tato tino sa manana o I o tato tika ke banga o le ama ave ese fato ilalo le tino crucify the flesh kill the flesh ma o fai ai ma polonga sa o polonga sa ka ko polonga ile mea taka ko polonga ai me I ka ko ai esel mana yo le alofa esel mana yo lo tali le fia esel mana yo lo tali oli haleluya ai lo me uma wa yate o we mai le atua e faso ai nato ina ne I o ina le fa maoni au o fo isa tala ya tu isi ne I mai tanga ta so le ngasa ngi fo mai ya sakala I mai ngi sala uma mai ngi le kai o kaya o uma ko ai so fi au pelo vi ele tu ala ainga fa tu le tsa ya se upu haleluya o te lo mafatia o sa ili le ele mafatia se si le upu le atua fa pe kwa ku a me fi au sa ili le atua o me le atua ele wa batu ele atua mo oi wa mai mo au tate ai ma feinu ai o le tutuli ma le afi o le ato haleluya o le nganga pa ia na te au mai ia te itau praise God wale mo oi su tasa o taunsa o lo tortangata vi ia le ole atua ele polonga se sila upo ole atua haleluya ale famtatalaina ele nganga pa ia maualunga se vi inga ole atua mai ate o ia te awona o Yesu Tarsu malua tatou feiloa ile ai mainu e mamao le ala. To e amata tatou polo kalame fa malulua te fo nama yaso le fa iunga ona sa iai le fa moe le ainga fa tai fo ila utalo o file mu matafe mai ei fa murianga le nganga pa ia eu ina tolu oti. So le ala inga kasi aso lulu aso kofi aso farele ole mako inga kasi io praise God. Ole mema na ia o faia ba umai palasi of nai faia ba sai tono le mato wa ngo mani liu praise God oni faia ba ta usa fia oni faia ba fai mele lei hallelujah faia ba fai mele lei to tono le mato wa ngo vi ia le ia oi sa fai ni sa fai por ka la lo tomiti e fatu hallelujah aya taua ona o ia se faise mori mau mata mo fio nei tangata o lai se nganga o se o falo faia va manuia ilo na ainga manuia tele lo to mafo lo walu to fo email sto na ia on na fil lo to maiti aya bi ia yo me fati nunga na ifa na ula so na
esele matango fie vi ia le fa mnuia le tua lo ainga la o ona tau tua ia te o mane nganga fa maulalo ona o Yesu amen.